Si usted es de los que rechina los dientes en la noche, ojo, eso puede ser bruxismo y no es cuento chino. ¿Sabía usted que la forma en que duerme puede estar arruinando su sonrisa sin que lo sepa? Cuando dormimos pasamos por dos fases principales, la REM y la no REM. Durante el sueño REM, los músculos están relajados, pero la actividad cerebral está intensa. En cambio, en el sueño no REM, el cuerpo se recupera físicamente. Para aliviarlo, se recomienda una placa de bruxismo como esta. Es como tener un chaleco antibalas para sus dientes. Recuerde que más vale tarde que nunca. Si siente que su boca está sufriendo, no espere más.